কাছে মতো খতিংখা আন চাকমরা সমসে প্রায় 250 মতো খতিংখা একটা চাকমরা ফালনানি মঙ্গ ফালকাঙ্গা যে চাকমরা রক 100 টাকা 80 টাকা 70 টাকা থাङो हिंगाय नायजे जों ग्रै बरक जिनि जागा ग्रै जुमिन ग्रै जों आदिखाय आदिखाय उंग सालायै जों ओ ग्रै ग्रै बाय ग्रै जों मिलिवै जों खायलाय माने हिंगाय जों दाबो तामुखाय जों बानजिनानै जोंनि दाबो जे फसल मानन समयसे जोंनि अमा हेके खति ग्रोंखाय आमुखौ गभर्नमेन्ट दं जों दाबो जे गभर्नमेन्ट दंनाय बा एडिसो दंनाय बा राज्य सरकार दंनाय बरक जोंनो ताम सुबासु खायमानो नाजे नरा आनचे हाराबा नायनायदि जों मुक्ति फाय दङ आसो परिश्रम खायै जोंनि उंग खायमानि फिकुं फ्रानै जोंनि जागाग्रै जुमिन ग्रै जों अमा हेके जों खायमानि ओंखाय जोंनि फसल ताबो जोंनि ओरा प्राय बरक किन्तु उंग खाय दङ आमो आबनि सं ताबो जे राज्य सरकार दंनाय जे ताबो एडिसो दंनाय जों ताम सुबासु खायरिनाय जोंनि व्यवस्था हंयाखा जों नाय माजनि दे थैनाय ना चावदे जों तो माजनानै कोनो हाल करि खाताबो जोंनि जे माननानै समयनो आसक जे फिकुन आसक जों चैत्र मास फाल्गुन मासनि सिमि जों फिकुन फ्रानै फायमानि ओंखाय जों ताबो जों माय मासे दे थैनाय ना ताम खाय थैनाय आबो गभर्नमेन्ट सातन सेन्ट्रल अंक राज्य सरकार सातन सेन्ट्रल गभर्नमेन्ट सातन एडिसि सरकार सातन जोंनि जोंनि तामो जों व्यवस्था खायरि मनो जों मासे जों मासे थैनानै नांनाय एरपर नासिगे जों परिश्रम खायै उनको वाति मानजाखाय सातन मानजाखौ अरा लाला मानजाखा नरक ब नायनायदि अन उनको चिनि ओ गारिंनो अवस्था बतेंखा नरक बतन नायनायदि चादा खायै जों खचा खक्सो उनको खायै चिनि बसा बते न चाइनानि पालिनानि हेने जों फायमानि नायजे चिनि अवस्था बहुत उनको थांगा आशा खायमानि विफल थांगा ताबो आपनि सं ताम खायमानो जोंनो नायदि आपनि सं जतन उनको राज्य सरकार मन आं रिक्वेस्ट खायो केंद्र सरकार खायो एडिसि सरकार खायो आपनि सं ताम खायमान आबो जोंनो कोनो एकटा व्यवस्था खायै चिनि नरा बिसास थाय आंका चिनि म हाल नाय नायफादि जों ताबो बय को जों ताबो हगो दङ कायसा कइसे ओइ को जों अर जे हगो दङ जतन काबलाय जाक मगलाय जाक ओंखाय जतन नरा फायै जोंनो किसा नायफादि नरा फायजे चिनि दुख बतिखाय तंग जों बतिखाय परिश्रम खाया नरा नायाखाय बिसास खायग्लाक फाय नायफादि चिनि अवस्था बुथिं तंखा ताबुआ फाय नायफादि आसनो आं राज्य सरकार केंद्र सरकार एडिसन आं खुलुमखा आंनि क करन पाइका ओंखाय फादि जों जे बागान मालिकनि मालिकजों साय खोनारिबानो बागानबोसो खतिंखा खतिखाय त आपनि संमन नगुइन तंबासिवानो अरो जे चिनि म बलंग जों रां गोबां खजानानि नुहुर तंफानो जों खजावै मायानि चिनि बबो दुख अबनो जों ताम खायै अ मायंनो रखा खालाय मान मायंनो जति रखा खाय मांखां गाय जों अरो बानजिना मतन अनेक दङ जों कस्त खायै जों कस्त खालायै रां खजाना पानो जों खजावै माया जों मा जाया मान नों यांगै ओंखाय खति रक बोसोर रं खना अ बसरनि ताबुक जेम मुसके कलांमानि बोसोर खतिं खना जों इको खरसा से 60,000 खरसा खाया ओंखाय जों अरो दिनै आसा खायै जों फसल खालायमानि लाख दं आसा खालाय मानो ओंखाय माने जों इको 60,000 मतन खरसा गाबो बिसिं माइ खायमाखा त सुंथि मानो हारिंगा दै हाय खायखिता अब त ताव बुइबा आइदिया खायजाय हेदिबा नि बा इको माने सासे परपर हैन 20 केजि रक मान दंता गाबो जतन सेस के कलांखा तागला ताई बे मसो बाबनि बेला खटिं दङ नुखना बले अब मिया बोसो खरको दां खना हरन ताई को सुंबो नुफाया जों फुङाय के नय गतिला मा फायजाबले सालकै बोसो रक खति रं खना र ताबो अनुमानिक लाख थाङा हानि लाख खाना चाकमर होते मस होते लाख खाना खर अच्छा ताखकनि नर जे मियानि खति रक बोसो रं खना किया सिनजाजा बंनि 1 बसरनि जे मेहनत खायमानि जे 1 बसर जे सामुं खायमानि जतन नस्तं थामायया ओंखाय ताबुक जतन न कयु ओंखाय जे नाय तंनाया न बिदुनो जे नाय तंनाय ओंखाय जे हुक खायजानाय र बोसो कष्ट ओंखा अबनो नर जतन शेयर खायरि दे कमेन्ट्स खायदे शेयर खायदे जाते बो पाब्लिक रक नुंनाय जात खायै ओंखाय बर किसा फानो जे ताक जे बर्तमानो तंमानि गभर्नमेन्ट तंमानि थानि बर बकिया सुबा सुनायो ओंखाय नर जतन भिडिअ नो शेयर खायरि बायदि भिडिअ नो शेयर खाया ओंखाय बर बो साहाय्य मांलाक
ngai noro jotono comments kai seidi bongno kisa sahajo khainang thong tabungni government no bo sai khnari bai norok jotono ngai बहुत bongni khoti wngkha ang toro phai nukjak niji somokal nukjak kha engkai borok taktamo nayo borok kisa bongni khoti poron rok manani bagui engkai norok bongni khoti poron no kisa rinan bagui borok bo jotono chesta khai tongo engkai norok abono kisa ngo khaidi jotono share khairi baidi bo bolong borok je musuk khaimani o bolong kuthungno sikang singnai laigena bolong kuthungno naiman pore borok o bolongno busukai hogui musukai manui khaikya singapore nailagena phadi engkai pura borong mo hukno khaina sikang bolong butui tongmani nongnang phunugana o hukno khaina tongman sikang pura bolong mi komuti bolong kuthuk tongmani pura muti bolong kuthuk tongmani engkai obono se hogui poriskar khaiei tag musukai phandoro kai tongmani borok engkai muti hai bolong kuthungno borok tag muti ke khai tongmani engkai asuk khai tongmani tabok bongni je manani somoy ke musuk kai kosto nangai ang to bukhato kosto nang dongkha no gabo kok sana motor mo krikha engkai je nongno ang jotono sawo no video no share khaidi jotoni lukurong thani no share khaidi jotono nungnang thong engkai nugui comments khaidi bongno supaju kisa phanong nang thong sungto supaju rimai engkai o video nungmani bising tei government rok bo nugui bongno kisa supaju rina ning thong engkai norok jotono share khai comment khai sabaidi o video no borok rok no kisa supaju khaidi hinei government no kisa saklai ni norok hambai mogui tonglaibai khe tabuk jotono mo bagano tam khaiman hinai phari tabuk sung rokma sinjaja bongni 1 bosorni je mehnat khaimani je 1 bosoro je samung khaimani jotono nostong thangmai kya engkai tabuk jotono no koyu engkai je nai tongnai ano video no je nai tongnai engkai je huk khai chanai rok busu cost ongkha obono norok jotono share kairi de comments khaidi share khaidi jate bo public rok nungnai jat khaiye engkai borok kisa phano je tak je bortomano tongmani government tongmani thani borok bo kisa suba sunayo engkai norok jotono o video no share khairi baidi o video no share khaya engkai borok bo sahajo manglak engkai norok jotono comments khai seidi bongno kisa sahajo khainang thong tabuni government no bo sai khnari bai norok jotono engkai बहुत bongni khoti wngkha ang toro phai nukjak niji somokal nukjak kha engkai borok taktamo nayo borok kisa bongni khoti poron rok manani bagui engkai norok bongni khoti poron no kisa rinan bagui borok bo jotono chesta khai tongo engkai norok abono kisa ngo khaidi jotono share khairi baidi engkai borok ro bagan khaimani 6-7 mas wngkha 6-7 mas wngmani pore tabuk phalnani jorabo no mo haing tongkha engkai o phalnani jorabo no muti ingui tabuk mo haing tongkha engkai norok jero phainuk phainai rok to बहुत kosto angni so phainuk बहुत kosto nang tongkha engkai borok oni kablai tongo tabuk oni kablai oni koisu kok salai tongo bongni mo je khoting mani abo rang rok bahai ke uthoknai ba tam khainai hinai gabon tei borok government no bo ke sahajo sanka engkai o sahajo sanai norok jotono o video no share khaidi share khai angkai borok no ongkoi thaimangla jaga norok tak je milik jaga nuk tongmani iko ron simi ang nong phunukana iko mayong bikirong nukha oro phantok rok iko momo haino kupulung khai lubia jakhumra phantok omo haike kaijak tongmani iko omo haike kaijak tongmani norok nukhana omo haike kaijak tongmani engkai tabuk nai di buting thangka o jaga oro tabuk ma thaing thangka oro jaga malik tongo engkai obo pura abo hai tongmani kupulung phantok jakhumra moguram tongmani tabuk pura tongmani norok oro nukhna rokoi thuiban tongmangkha askai milik khai klang khoro rokoi thuiban tongmangkha oro kun kri kha ngin nogo hapung rok nukna abo na do abo pura jaga milik khai tagoro rokoi gerogoi mai phan lam chai tongmangkha askai milik khai klang kha engkai borni je khoti puron rok abo to borok uthok damano uthokmai angkai borok tabuk je government tongnai rong thani ke sahajo nayo ngai noro video no ane jesepan share khaidi joto borok no share khaiye bong bagai kisa subasu khainani bagai subasu khainan bagai saridi phaidi ngai tabuk sing saon oro prai 15-20 jona hai bagan malik tongo borok jotono muting thangmai kya je ha mil ke klang thangjak bai kya engkai boto bolongni manei engkai iko bongni phantok muri ke thai tongoi mani ngai norok nukhona phantok bazaro busa keji engkai muskai khai tongmani bolongo asu bolong kuthungno hogoi tak muti ke klang thang engkai tai kon si kri kha ma phagun man hoite bok khalai tong kosto engkai nahadi mo muti klang thangma kya bazaro saimana norok chakmara thaija busuk dam tong bazaro chakmara thai paina 40-50 taka niche krei
Engkai oro musukai cakumbra musukai nosto hai kalang tangjak bai keborok. Nahala obo pura milkai kalang tangka. Engkai jotoni khoting ma engkai angnung ma engkai obo no bising kha. Oro thabadia tongmani. Thabadia kerikha. Oro thabadia tongman kerikha oro cakumbra tongman kerikha pura ma thaing thanga milik khaye. Pura jabra hogi kalang tangka. Oro tak mairok phan lam chai tongman kha. Ei kobo mosok thai tongmai mani. Oro mosok mosok thaijak. Obo joton mosok thaijak tongmani. Oro phangsepan kerikha. Oro musukai kajak tongmani. Pura mil khai kalang tangka. Engkai musukai mosok thai tongo tang nor bazaro saimana mosok 40 taka 50 taka keji. Engkai mosok tobo se mosok 40 taka 50 taka keji mosok choli tongo. Engkai aron bisingo musukai kalang tangjaka. Engkai borok tabuk obo bahai ke tam khaiman. Engkai abono lukurong thani to jotonon share khadi hin saka. Engkai norok share khagya engkai che government thani soginai government nugnai government saimanai erpor se government rok bongno kya option chuachu. Engkai phadini noro bagano busuk khorso rok ongkha. Ani mo bagano khe motamuti hi taksak pojonto aptoi 60-70,000 thang tongo. Engkai abon bisingo bithi paijak rok hi bithi pai galok jak rok kerikha. Abo bai ulta khai kalang thamaikya. Oro thai tongmaro. Ngangkai iko je tongma joto se phaiai pan se chokha. Engkai rin thin najak rok rin tin nai khaimani. Kheto kore bona kore sana kore hinai khailai mani. Momotoi mangtha engkai bahai ke phainai bo to khana bo phainai soni bo phainai. Hi oro se tong to kho mayong. Ngangkai jongmati ke bahai ke banjina. Mo banjina no moto kono kore. Jeng haino thoi thangmani se sabse kaham. Achaga norok 60-70,000 khorso khaiye. Gangkai 60-70,000 khorso khaiye nongni rang rok kipilei busuk rok manna. Jeng aptoi dorana o baga bagi rok mano amni bisi maya. Na hai bisi uko ayong bazar tomo hamkang kai ba aptoi 2-3 lakh rong mano jeng basoro. Engkai naidi tabu gasuk khai musukai kalang tangjaka. Engkai norgo bagan no mo sorok je thairi mani koi mas somoy nangkha. Mo ba he kon simita eko Fagun mas simung damde. Seitar mas ni Fagun mas simung damde. Falgon odek ni simi. Falgon odek ni simi hi tabuk hi parai. Oko ika to masang tongta. Kare khe mo aba mo sagya mo sagya ko se. Engkai thaijero bosi jengno muti ke nosto khai kalang kha. Cakumbra se mo buthai Mas ma phalia ko tak si thaijero. thajaro Chini rang khoti khorso mang se khailai jang ko mas ma khai ya. ko malai lia. Engkai tabung mana hinai naijero bosi muti ke kalang kha. O bithi galok jak rok tini bithi rina hinai phaimani ya phangko. Abu bu mari ya. Engkai muti ke kosto khai khaima o musukai ma yang thango ngagai. Chini bukha sisi serang liya. Engkai phade jotono bongno kya subaju khainyani bagai norok singkodi engkai naidi oro iko nasing naidi oro bong bithi kal jagrok iko gupor supor rogobo iko muti khaijak engkai iko musuk phandok oro thaijak rok muti kalang thangka engkai phai takhokni noro je miani khoti rok busuk rong khana kya sai khnari damano Tokdang mutu manung pakinau. Ba ko mane 사자 뻘뻘 하나 비스키 지럭만 동타 가부 저던 세스케 클랑타 다갈라 따위 그 모서 바부는 bel라 커팅 동어 누구나 블레 abo mia bus horogo dang khana horono tai ko sungmo nu phaya sung phungai ke noi ko tila ma phaja blе engkai busuk rok khoti rong khana ro tabu unumanik lak thanga ani lak khana sakumaro hote mos hote lakane khoro acha ndai hai khai kita ab to taw buiba aja khai heti ba je bagan malikni malik jek sai khnari wane bagan busuk khoti ongkha khoti kai to apni samon no guin tong basi wano oro je chini mo bolongo jung rang kabang khotanani nuhur tongphano jung khojawai mayani chini bobo to abono sung tam kai obono jung tam khai o mayung no rakha khalai man
마이는 저디 러카 칼만 간가이 정 어로 반지나 뭐던 어넥 어느 동고 동고 정 거스터 저 카이 마이 카냐 무슨 마이 카이미야 정 거스터 칼라이 랑 커서나 파는 정 커서이 마이야 정 마사야 마는 게 안의 Cái 마동 kothwng bus rong khana o bosor ni tabuk je mo muskai kalangmani busor kothwng khana 정 이거 걸어서세 사자자 칼라 걸어서 가야 그러니까 정 어로 진이 아사 가요 정 퍼서 칼라이마니 tao đây là mano 락럭 아사 tao đây là mano lấy 칼라이마니 ra mặt 살리더라 마노 칼마니 정 이거 사자자 뭐던 걸어 까본 비싱 마이 카이만 갖다 숨팀 mano Hari nga tek nari norok mia phai korop bikhi rok gangkai gari rok bai thangbai kya iko nukhna mia mayung phai obo joto nong thangbai kya bai thangbai kya ke mo sorok phai akoi nai di borok busu kosto kai khaimani ek bosor ni je khaimani Ngay phare nai lagi na bong ni busu khoti puro nungkha ses kai rikha gang ta goro malai phekya boro je khuk khainai malik rok bai ngay mo to borok to bolong ni mani ba nosto khai kalangkha ngay bong ni mo kam khaimo to borok pata rok satro ganang kai ang asa khayo ngay bong ni je mo tak phalnani somoyo nunggonan somoyo no muti khai rikha ngay department rok na ang kichama sawa bolong ni samung tangnai department rok no ma so bong no kisa khai rok chu basu khainang thung bong no ro prai onek mo sok rok no stong ka khuk ni mani chakmura rok norok nuk sik tangna nahadi pura mo muti kalang thama kya bong ni bosor kaisani je kosto khaimani obo joto no ses ung thangka ngai bong ni mo bosor kaisani ses no norok bolong ni je mondiri tongnai rok kisa tam khaiman bahai chuba churiman nor kisa ব্যবস্থা খাইরি di bong no ngai mo mia horom mayung phai mo mutui khai kalang thangka ngai bo to bolong ni manai khainai to khai kalang kha bono to paya haibon borong mo je muskai khaimani abon hadi norok nukhna yang tei khiro muskai kalang thamai kya mo sorok boro tongo malik mo sorok thikai tongo borok kapna buya munainya buyang tongbai kha suk bagan kotomano mo dekhe nosto khaijagai tam khainai ngai musuk bagan kotoman nosto khairi jagai borok tam khai tongnai nabo nijibo khaide sengki kisa samung khagyang khai dera khangkai je phin bukhaw busuk kosto na ngai borok oro asuk bolong kotomano hogoi huk tangoi tak phalnani chanani somoyo ngangkai haike rijak khangkai tam hai toma tonguno abo to bongno to obo to borok buya bongno hina buya sai buya kai je nuk tongnai rok ano channel ni bising tei je nuk tongnai rok nge borok khairok nang thung o huk tangnai rok no bawo tam hai khaiman department ngai ang koyo gan mo video no je nungnai rok comments khaidi share khaidi ngai bor kia phano chupa chu man thung jotono bongno help khaidi je bong mo korma ngai naidi ta boro tilawa mo salaimani tam khai kalang thangka bolong tilano obo ngai o bolong tilano na oro pura chakumura kuplung tongma kok ngai oro chakumura tungsapan kare khe boro mo salaimani ngai oro thulai kana lela laikana boro chabaya ko baye ngai nai naidi noro nukhna oro pura lela laimani hapung kachak khai kalang thangka boro hapung kachak no samane kalang thangka ngai ani je KOKBOROK NAITHOK TV nai tongnai channel rong na ang jotono no sawo share khaidi jotono share khairi di bongni mo je as kosto khaimani ek bosorni je kosto khaimani sajabai no musung nostong thangka ngai department ro bongno kisan ainang thung tam khaiman ngai nor jotono subasu khaina bagai ano video no share khairi di jotono nukthung nungmani pore bolong montri rok tam khaiman bongno ngai bong ni bagai kisa subasu da khaimano abo hai karon ek bosor asuk ko bolong kuthuk mano hogoi asuk bolong kuthuk mano hogoi muti khaiye o tangnani tangai yakoi phalnani somoyo omo hai nosto khairi jakha ngai tabuk borok obon bagai kapna buya muninya buya sungbo kisa phosong nosto khai bahai ma tong norok saiman na ngabo share khairi di jotono no
sadi yang tabu korono bo guri ui nai tongo gai bong mo je owngkha busuk khoti poro nungkha busuk nos tongkha bagan busuk nos tongkha ang malik bai kok salainai gai busuk nos tongkha kok salainai malik bai gai obo mia hor ek bosor ni wono rok nai nai di nare chungo bor kai thangmai ke mo je phaiman lama busuk kos tongkha bo nai nai norok ses kari bacha mo joto nahar sibai kya mo nahar phaiman lama ek sibai kya obo pura ek kalang thama kya mo ang tini hugomuya phaina hin phaimani engkai o hujung kinar no kisa phaitlangan hin phaimani engkai omo hayo obostha nugui rikha omo hayo obostha nugui yani bokhaol je kha kham koro bagan kom si kom bongni pal miliwui prai 7-8 tokani bagan rogano oro go bagan kaisa motamuti ordek no paithangka hini saimano nai nai dinor tabuk engkai ang nongno tebo naidi obo tui bahai chubachu khaiman gai an mono tui norok share khairi baidi je nungnai rok no engkai jotono bongno help khainani bagai satung bolong mantri rok tam khaiman bongno engkai norok iko nukkhana mosor muthi gerok riklang thamai kya buma bo tongo bwsa bo tongo yapai o sijago engkai je yapai tui hingkha bwsa bo tongo buma bo tongo hingkhe kuchu bangna haima tongo iko yang tui pura swbaijak yang yapai iko mo norok nukkhana engkai tabuk ang khub risk khai phai tongo o hugo engkai huk khainai rokni borok bosor kaisa o je mehnat khaimani obo tang motamuti khagnani phalnani somoi no muting thangka aboni bagui muting kei choi rogo thamai kya mosorok engkai borok mar wngkha engkai mo mia horo phaiui mo muting wngkha oro pura swbai kalang thamai kya tangmo phalnani jorao muti rok wngthangka mosorok khoti wngkha borok 1 bosorni pura nosto wngthangka mo nog naimangkha na engkai je department rok bongno kisa khairoknani wngthong bongni o rokno kisa pisa phano chubachu khainani wngthong moso kaham kaham ogodam kaham kaham huk khainai rokni kalang thamai haikhe gari rok swbaiui yang tui mo yang tui ni haikhe borok moso sese kalang thamai kya mo dam rok engkai iko ro chakumura rok murkhe chai kalang thangka mayog pigui engkai phaimani khe borok yang tui ni phaikhe pura obo bagan kaisa nosto khairibaikha prai oro 2 kani hai bagan wngano 2 kani hai bagan wngano 2 kani hai rok wngano pura bai thamaikha obo bongni lama je bongni phaima lama tei hingke jotono konophan kwrwikha iko nukkhana bo je phaima lama tei yang je borok phaima lama tei khe konophan kwrwikha busuk khairokma borok busuk kosto khai o hukno muphunka bwthai thairika ta khagui phalnani somoi khe obo hai khairijak hingkai busuk bwkha kosto nangkhana hingkai obo rokno khairokna wngthong department rok kisa bongni jaga pata sata rok tongbaio bongno aswk kha kosto khaimani kisa rina wngthong mon hanai dinaro
pura ses karikha mo yang borok phaiman lama ang thang tongo je borok phaiman thama lama tei hingkai joton karikha mo borok phaiman lama tei ang thang tongo je borok phaiman lama tei ke joton so kom se kom 10-12 ta rongane Kiro. Mo je phaiman lama hingkai ang tini phai sok paijak khugo hingkai o mosok bari rok norok nukphana mia horo mayung phaiui sbai klang thamai kya kaisa huk khaimani jagao mo iko bongni ga mosok rok sbai klang thamai kya yang garing rok sbai klang thamai kya hingkai norok nukhanai go mosok rok murike sbai klang thamai kya hingkai mo huk khainani tak buthai thainani somoyo musakai klang thamai kya abo mayung phaiui hingkai ang no mayung bikhiro yapai rok phunukhan tebo hingkai mo mia mayung phaiui sbai klang thamai mani iko mo ongkorok nasikna no poltin rok twinkha iyo mayung bikhi hingkai iko yapai rok norok ngai makhna yapai hingkai ang tini kaisa jaga muya phainai hinui hugo phaimani somoyo hingkai mo an bai songni no hingkai borok yang tui laikha mayung hingkai song tektam nailainai ang thangui busuk khoti ongkha huk khainai rokni iko mo mayung lama borok yang tui phaio yang tui phaiui iko mo sorok sbai klang thaka huk khainai rokni hingkai tak mo je khoti ongkha bongni bosor kaisa ni pura je kam khaimani pura khoti ongkha borok yang tui phaiui huk tui phaiui sbai klang thamai kya hingkai yang iko bong yapai rok hingkai iko yang tui phaio borok yang lama tui hamon tongmai kya nagi hingkai borok phaimani lama oro borok phaimani lama bwsabo tongo bumabo tongo o borok phaimani lama pura poriskar ongjak norok nukmankha na.